mbanje kubasuhuza mbifuriza ikaze nanone muri Bright English Program. None dufite isomo rya gatanu rya programme yacu. Mu isomo riheruka twarebye ku magambo atangirwa n'inyuguti ya G ndetse na H. Tureba uko asomwa ndetse n'igisobanura mu Kinyarwanda. Uyu munsi turiga ku magambo atangirwa n'inyuguti ya I ndetse na J. Twige uko asomwa ndetse n'igisobanura mu Kinyarwanda. Reka duhere ku magambo atangirwa n'inyuguti ya I. Muri aya magambo harimo amagambo yerekeye places, aribyo kuvuga ahantu. Muri aya magambo hazamo ijambo island. Island. Dusoma island. Island. Iri jambo rikavuga ikirwa. Hari n'ijambo inside. Inside. Dusoma inside. Inside. Iri jambo rikavuga mw'imbere. Hari kandi n'amagambo yerekeye people, aribyo kuvuga abantu. Muri aya magambo dusangamo ijambo infant. Infant. Iri jambo dusoma infant. Infant. Iri jambo rikavuga umwana muto cyane. Hari n'ijambo immigrant. Immigrant. Dusoma immigrant. Immigrant. Iri jambo rikavuga umuntu uva mu gihugu cye akajya gutura mu kindi. Hari n'ijambo informant. Informant. Dusoma informant. Informant. Iri jambo rikavuga umutangabuhamya mu iperereza cyangwa se umutangamakuru mu bushakashatsi. Hari n'ijambo independent. Independent. Dusoma independent. Independent. Iri jambo rikavuga umuntu wigenga. Hari kandi n'amagambo yerekeye foods and drinks, aribyo kuvuga ibiribwa n'ibinyobwa. Muri aya magambo dusangamo ijambo ice. Ice. Dusoma ice. Ice. Iri jambo rikavuga urubura cyangwa se barafu. Hari n'amagambo yerekeye professions, aribyo kuvuga imirimo. Muri aya magambo dusangamo ijambo interpreter. Interpreter. Dusoma interpreter. Interpreter. Iri jambo rigasobanura umusobanuzi. Hari n'ijambo instructor. Instructor. Dusoma instructor. Instructor. Iri jambo rikavuga umwarimu, ariko rikaba rikunze gukoreshwa ku barimu muri kaminuza n'abigisha amasomo yihariye nko gutwara, kuririmba n'andi. Hari n'amagambo yerekeye objects, aribyo kuvuga ibintu. Muri aya ngaya dusangamo ijambo iron. Iron. Dusoma iron. Iron. Iri jambo bitewe n'icyo wandika ashatse gusobanura rikaba risobanuye icyuma cyangwa se ipasi cyangwa umwunyungugu wo mu maraso wifashishwa gutwara oxygene. Hari n'ijambo image. Image. Dusoma image. Image. Ijambo rikavuga ifoto. Hari n'ijambo introduction. Introduction. Dusoma introduction. Introduction. Ijambo rikavuga intangiriro. Hari n'ijambo important. Important. Dusoma important. Important. Ijambo rikavuga ikintu gifite umumaro. Hari n'ijambo importance. Importance. Dusoma importance. Importance. Ijambo rikavuga umumaro. Hari n'ijambo important. Important. Dusoma important. Important. Ijambo rikavuga umuntu w'ikiremba. Aha kandi hanavaho ijambo impotence. Impotence. Dusoma impotence. Impotence. Ijambo ryo rikavuga uburemba. Hari n'ijambo improvement. Improvement. Dusoma improvement. Improvement. Ijambo rikavuga impinduka nziza. Hari n'ijambo ignorance. Ignorance.
dusoma ignorance. Ignorance, iri jambo rikavuga ubujiji. Kandi hava n'ijambo ignorant. Ignorant, dusoma ignorant. Ignorant, iri jambo rikavuga injiji cyangwa se umuntu ufite ubumenyi buke mu kintu runaka. Hari n'ijambo influence. Influence, dusoma influence. Influence, iri jambo rikavuga imbaraga zo kugira icyo uhindura ku bandi. Hari n'ijambo inspection. Inspection, dusoma inspection. Inspection, ijambo rikavuga igenzura. Hari n'ijambo investigation. Investigation, dusoma investigation. Investigation, iri jambo ryo rikavuga iperereza. Hari n'ijambo ink. Ink, dusoma ink. Ink, iri jambo rikavuga umuti w'ikaramu cyangwa w'imashini zandika. Hari n'ijambo independence. Independence, dusoma independence. Independence, ijambo rikavuga ubwigenge. Reka noneho tujye ku magambo akoreshwa mu rurimi rw'icyongereza atangirwa n'inyuguti ya J. Muri aya magambo harimo amagambo yerekeye places, aribyo kuvuga ahantu. Muri aya magambo hazamo ijambo jail. Jail, dusoma jail. Jail, ijambo rikavuga uburoko cyangwa se aho bafungira abantu. Hari n'amagambo yerekeye people, aribyo kuvuga abantu. Muri aya magambo hazamo ijambo judge. Judge, dusoma judge. Judge, ijambo rikavuga umucamanza. Hari n'ijambo journalist. Journalist, dusoma journalist. Journalist, ijambo rikavuga umunyamakuru. Hari n'amagambo yerekeye foods and drinks, aribyo kuvuga ibiribwa n'ibinyobwa. Muri aya magambo hazamo ijambo juice. Juice, dusoma juice. Juice, iri jambo rikavuga umutobe. Hari n'amagambo yerekeye professions, aribyo kuvuga imirimo. Muri aya magambo hazamo ijambo jeweler. Jeweler, dusoma jeweler. Jeweler, ijambo rikavuga umuntu ukora imirimbo abantu bambara. Hari n'amagambo yerekeye objects, aribyo kuvuga ibintu. Muri aya magambo dusangamo ijambo jacket. Jacket, dusoma jacket. Jacket, iri jambo rikavuga ijaketi. Hari n'ijambo jug. Jug, dusoma jug. Jug, ijambo rikavuga iyo twita ijage. Hari n'ijambo jeans. Jeans, dusoma jeans. Jeans, ijambo rikavuga ubwoko bw'imyenda twita amakoboyi. Hari n'ijambo jewelry. Jewelry, dusoma jewelry. Jewelry, ijambo rikavuga imirimbo abantu bambara. Ni nahanga dusoreje isomo ry'uyu munsi. Turebye by'umwihariko ku magambo akoreshwa mu rurimi rw'icyongereza atangirwa n'inyuguti ya I ndetse na J. Mu isomo ritaha tuzareba noneho amagambo atangirwa n'inyuguti ya K ndetse na L. Mbashimiye ko mwaje, naho ubutaha.